Satu, dua. Satu, dua. Bismillah. Satu, dua. Satu, cik. Bismillah. Allah. Ini apa? Sini apa aja. Lamanya. Ya. Jarang. Pas. Tanggal 5 ya. Kalau استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد ونستعين صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. فدهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين. وقال رضي الله عنه وخلافته تعالى للحوادث. Artinya bersalahan Allah Ta'ala bagi segala baharu. Akhirnya semalam bahwasanya sudah dijelaskan bahwasanya Allah Ta'ala arti mukhalafatu ta'ala lil hawadis artinya Allah kada sama lawan makhluk. Pintangan kada samanya Allah lawan makhluk. Yang pertama zatnya, artinya zatnya tadi bahwasanya kada sama zatnya Allah lawan zat makhluk. Semalam diulangi sedikit bahwasanya zatnya makhluk artinya menandakan wujudnya makhluk. Kan artinya kan makhluk itu ada, setiap ada kan pasti mana orangnya. Ini makhluk. Amun makhluk tadi kan ada zatnya tadi kelihatan, artinya zatnya tadi wujudnya tadi
tadi berbenda, wujudnya tadi berbentuk. Nah, jadinya apabila adanya tadi, zatnya tadi berbenda atau berbentuk. Paham sudah ya kalau nih, berbenda lawan berbentuk, wujudnya tadi nih, adanya tadi berbenda lawan berbentuk. Artinya di situ tadi dalam bahasa Arab namanya yaitu jirim. Arti jirim tadi berbenda. Nah, setiap yang berbenda pasti mengambil lapang. Arti mengambil lapang tadi bertempat. Walaupun sekecil apa aja bendanya tadi, pasti dahinya tadi berbentuk tuh mengambil tempat. Artinya bertempat. Nah, itu tadi artinya nih makhluk tadi kawadiraba, artinya berbentuk nih. Nah, setiap yang berbentuk pasti sudah mengambil tempat. Kenapa ya jadi ini diulang-ulang nih? Artinya takutan bahwasanya kena Allah Ta'ala disamakan kena lawan makhluk nih. Jangan sawat memadahkan kita Allah Ta'ala tuh sama lawan makhluk kena nih. Nah, jangan. Akhirnya Allah Ta'ala tadi nih kada sama lawan makhluk. Amun makhluk tadi adanya, wujudnya tadi atau zatnya tadi yaitu jirim. Arti jirim yaitu berbentuk atau berbenda. Setiap yang berbenda pasti sudah mengambil tempat. Itu satu. Makhluk ulang bahwasanya zatnya makhluk ini, wujudnya makhluk ini jisim. Arti jisim tadi beranggota atau benda biasa tuh artinya kawa dibagi-bagi, ditatak-tatak kawa kipak nih. Artinya kawa dibagi-bagi. Nah, itu tadi jisim namanya. Makanya ada namanya kaum mujassimah, memadahkan Allah Ta'ala tadi beranggota. Kenapa? Ini sesuai dengan dalil semalam bahwasanya yadullah fauqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Nah, itu bagian kaum mujassimah. Padahal Allah Ta'ala mustahil jisim, mustahil Allah beranggota. Nah, sudah tahu pintangan zat itu makhluk. Nah, mustahil Allah sama lawan makhluk pintangan zatnya, pintangan wujudnya. Allah Ta'ala kada jirim berarti kada jirim berarti zatnya Allah kada berbentuk, berarti zatnya Allah kada bertempat, berarti Allah Ta'ala adanya tadi kada bertempat. Ujar almarhum guru sekompol atau sungai ujar sidin Allah Ta'ala adanya kada di atas, kada di bawah, kada di timur, kada di barat, artinya kada di kanan, kada di kiri, kada di luar, kada di dalam, kada. Artinya Allah Ta'ala tuh ada sudah. Mana dalilnya? Seluruh alam ini, bahwasanya alam semesta ini gawian Allah, ciptaan Allah. Setiap ciptaan tadi pasti menunjukkan kepada orang yang menciptakan. Berarti alam ini menunjukkan wujudnya Allah. Berarti ada Allah Ta'ala, tapi Allah kada bertempat, Allah Ta'ala kada berbentuk. Nah, paham sudah? Nih alam ini menunjukkan seluruh alam ini mazhar wujudnya Allah. Makanya la ilaha illallah, la mawjuda illallah. Kada ada yang ada di alam semesta ini kecuali alam semesta ini memelemakan, memperanakan, menunjukkan wujudnya Allah. Itu paham sudah. Nah, lawan Allah Ta'ala kada beranggota, kada bajisim. Nah, artinya di situ kada beranggota, kada betangan, kada bekapala, kada beroh. Artinya Allah kada sama nih zatnya lawan makhluk. Sudah pintangan zat sudah. Pintangan sifat pula. Sifat nih, sifat Allah kada sama lawan sifat makhluk. Nah, makanya di dalam Sahibul Hikam tahaqqaq bi awsafika yumiddaka bi awsafih. Artinya bujur-bujur ikam tadi mengenalkan. Artinya bujur-bujur ikam kenal. Tahaqqaq bi awsafik. Bujur-bujur ikam kenal lawan diri ikam. Artinya kenal diri kita ini apa gerak diri makhluk ini kada kawa apa-apa, kada baisi apa-apa.
arti kada kawaba apa-apa kita wujud nih, kita kada kawaba apa-apa wujud aja kita kada berisi, artinya wujud kita diadakan Allah, wujud kita ini nah diadakan Allah ya. Kalau artinya kita ini kada ada, makanya wujud kita ini, wujud alam ini sebenarnya panahnya tadi, ceritanya tadi bukan menunjukkan kepada dirinya, tapi menunjukkan wujudnya tadi mengisahkan Allah, mengisahkan Allah. Wujudnya aja kita kada ada, bau wujudnya aja kada ada, kita jadi ada nih apa ya bahasa kitanya, menjelaskan adanya Allah, bukan menceritakan adanya kita kada. Nah jadinya artinya manusia ini, makhluk ini artinya kada kawaba apa-apa. Berarti namanya kada kawaba apa-apa berarti lemah kada. Mun namanya kada kawaba apa-apa pasti berhajat. Berhajatnya pasti dah kepada Allah. Nah, makanya di dalam hikam tadi ada namanya nikmatul ijad wa nikmatul imdad. Arti nikmatul ijad kita ini nah bahwasanya ada kita ini sudah termasuk nikmat. Kenapa jadi ada kita ini termasuk nikmat? Kita ini kan diadakan Allah, sabab ada tadi kita kawa merasakan kena surga, kita kawa kena merasakan nikmat, kita kawa merasakan kena bahwasanya ma'rifah, sabab ada. Maulah mun kadada adalah kisahnya tadi. Jadi ada kawa bebini juga, artinya kawa dapat nikmat iman Islam. Kenapa? Sabab ada. Nah berarti adanya kita ini sudah termasuk nikmat diadakan Allah. Nah, sudah diadakan Allah nikmatul ijad jelas. Artinya kita sudah ada. Allah Ta'ala ini luar biasa bahasa kitanya, kita diadakan Allah. Allah kalau kada hiran-hiran lagi, Allah malahan lagi ma'atur sudah berataan alam kita. Artinya dilengkapi Allah, hidup kita ini sudah dilengkapi Allah. Mulai daripada bahwasanya kita sebelum kita ada, coba bayangkan kalian bahwasanya kita ini nikmat sudah. Kita ini sebelum kita ada masih segumpal darah, pas segumpal daging, bah tu ditiup roh. Nah ditiup roh tadi nah di situ tadi di dalam kitab Sabilul Muhtadin Datu Palampayan menjelaskan kenapa babinian yang hamil tadi ada haid. Karena bahwasanya di situ Allah Ta'ala nih pemakan kekanakan sudah yang ditiup roh tadi, makanannya tadi darah haid. Nah itu sudah disediakan Allah. Bah tu pulang lahir orang lahir tadi betilanjang, artinya kada ada bisi apa-apa, itu disediakan Allah. Nah yang asalnya bebinian tadi kada ada banyu susu, ada banyu susunya. Allah melengkapi. Karena pulang Allah berikan pulang rasa kasih sayang pulang lawan mama abahnya pulang. Allah Ta'ala luar biasanya. Nah karena menukarakan apa digaduh nih lawan kita ini adalah kita jadi manusia nih, ampun maaf. Baju ada dah perwakilan Allah, ada nih kita nih baju kita nih apa yuk daripada kain dari benang kan karena Allah mengadakan nih. Allah Ta'ala perwakilan Allah Ta'ala di alam semesta. Ada yang tukang maulah benang, ada yang tukang karena maulah kain, ada yang tukang jahitnya ulang diadakan Allah. Luar biasanya Allah supaya membajui kita, supaya nih kita nih belum lagi yang masalah macam-macamnya makanan pula kita nih makan. Nah orang tadi kada kawa jadi nasi kecuali dulu betan ada diwakilkan Allah, dijadikan Allah petani ulang. Mbah tu petani pulang kiapa hendak bahwasanya hendak mengatam. Nah diadakan Allah supaya kawa mengatam nih bani tadi kawano pakai alat besi pulang. Nah siapa pulang yang mencari besinya tadi, yang biji besi itu nah jadi besi, jadi kawa nih kawa takupasan berataan. Artinya seluruh alam semesta ini nah Allah Ta'ala tuh luar biasa sudah memberikan kita nikmat luar biasa. Artinya nih wujud kita nih aja sudah nikmat.
Nah kait kada jauh benar gini kita dulu. Artinya bahwasanya kita nih kada kawa apa-apa selalu berhajat kepada Allah. Nah artinya kada kawa apa-apa kita nih kada kawa apa-apa berarti kudrat gen kada ada bisi. Bujur. Artinya berarti kita nih lemah. Berarti kita ini kada ada isi kekuasaan. Berarti yang kita ini hakikat kita ini lemah. Nah berarti mun kita tahu hakikat kita lemah, makanya man arafa nafsah faqad arafa barabbah. Barang siapa kenal dirinya kada kawa apa-apa, kada diisi apa-apa, berarti tang kawa apa-apa. Tang kawa apa-apa artinya tang kawa apa-apa. Berarti di situ menampakkan ini makanya tahak bi ausafi. Nah, artinya pas kawa apa-apa nih. Nah, berarti nampak di situ itu pertolongan Allah. Berarti nampak di situ sifat Allah qudrat. Artinya kita nih seandainya kita ini orang mati, seperti orang mati kada kawa bergerak lah, kada kawa melihat, kada kawa mendengar dan macam-macam. Pas kawa melihat berarti nampak di situ qudratnya Allah. Kita kada kawa apa-apa bang tadi nih, kada berisi apa-apa. Kawa mendengar berarti nampak qudratnya Allah. Bukannya kita berisi qudrat, tapi kita nih dikuasakan Allah. Nah, mudah-mudahan sama wali kan sudah semalam wali nih. Bahasanya wali tadi sidin kada kawa apa-apa juga. Ujar datu pelampaian contoh ya sama subillah. Wahai langit hujan susu anak Abdullah masuk kota adan. Nah jadi kawa hujan susu tadi sidin kah yang bisi kudrat kada ada hakikat lah kada. Tapi sidin ingin bahwasanya ini sekedar menampakkan kudrat Allah. Berarti hakikatnya tadi ini datu pelampaian tadi pelem kekuasaan Allah, peran kudratnya Allah. Pahamlah dulu lah. Pelem aja sidin tadi kada kawa apa-apa juga, kada diisi apa-apa juga. Yalah. Contoh si Abdul Qadir Jailani semalam qum bi'idznillah. Bangun ikam dengan izin Allah. Ini orang mati nih, bangun hidup ikam tapi dengan izin Allah. Berarti kan kalimatnya dengan izin Allah. Berarti sidin kada kawa apa-apa juga dan kada berisi apa-apa. Jadi timbul sidin kawa apa-apa, berisi apa-apa. Di situ memelemakan, memperanakan kudratnya Allah. Berarti kan sifat kita kada sama sifat Allah. Bujur. Berarti yang diandak di awak kita nih di sini bahwasanya ini nikmat Allah, pertolongan Allah lawan kita. Bujur kan? Kita melihat dilihatkan, kita mendengar didengarkan, kita bergerak digerakkan, kita berdiam didiamakan, kita berkehendak dikehendakkan. Bukannya ampun kita, tapi ini menjelaskan mazhar Allah, menjelaskan kudratnya Allah dan pahamlah. Ya kalau artinya kita ini bahwasanya ini ampun Allah, berataan ampun Allah, lain ampun kita kada. Makanya kita jangan sombong. Yalah, jangan sombong alim, jangan kita ini kada alim awalnya. Yang alim itu Allah. Ya kada. Kita ini sekadar menjelaskan kealiman Allah, memperanakan kealiman Allah. Sugih pun kita kasugih lain, ini kesugihan Allah. Menjelaskan nih sugihnya Allah. Dan pahamlah. Nah di situ artinya bahwasanya sifat Allah kada sama lawan sifat makhluk. Sifat makhluk ini ya orang mati itu nah. Orang mati itu Pak. Ya lo, sudah ada bahwasanya sebenarnya kisah Abu Nawas sudah juga ya kalau kan Abu Nawas sudah nih biar aja tahu ulang ya almarhum guru ulang-ulangi aja sih ulang-ulangi aja sih jadinya kan Abu Nawas nih bahwasanya kan bahasa kitanya tuh nih ujar Abu Nawas nih ujar raja lah pengumuman itu aja sudah barang siapa tuh bahwasanya nih kan kita nih ujar Abu Nawas nih kan Abu Nawas nih kan lawan raja tadi sidin bapak tuh namanya tuh betangguhan apa namanya si bahasa aneh saya apa tuh namanya sayembara kayak itu nah kata baru bisa nah kayak itu nah bahasa kitanya jadi kan asalnya kayak itu dulu asalnya kayak itu dulu nah ujar ulang barang siapa nih kawa maandak ganggam di muha raja siapa Nina maandak nina ganggam nih ganggam nih di Maharaja siapa yang wani Yela siapa wani maandak ganggam di Maharaja ada yang waninya
Ya kalau anak nambah di presiden nambah bagian kada waninya. Sekalinya datang Abu Nawas. Abu Nawas datang di kerajaan istana. Datang. Abu Nawasnya menyeorang lucu ya lo. Datang ay. Jadinya ujar raja Abu Nawasnya datang. Wani Abu Nawasnya. Sekalinya nah melihat raja nih. Oh Abu Nawas betakon juga. Abu Nawas kenapa ikam kena baju ikam tuh kancingnya ganal-ganal. Rajin kancing halus ya lo. Halus kancing. Ini gonol nah kayak ini kayak duit ratusan yang dahulu tuh. Ujar Abu Nawas raja ay. Ini nah ganal aja pian. Di rumah ada lagi ganal ya tadi ini. Anak tahu lah pian di rumah ulun nah ganal yang kayak ini. Pas kamu nih ganal kayak ini ya. Ganal kayak ganggam. Anak di muha raja. Menang pulang Abu Nawas. Kawalan ini kena istilah bahas kita ada di rumah raja ini yang kayak ini gana ada kayak itu kamu mana itu nah menang Abu Nawas jadinya bahasa kitanya ujar raja nih kena bahwasanya aku hendak tahu nih kiapa mati Abu Nawas kena ditakuni malaikat ditakuni malaikat ya bagaimana bahasa kitanya. Jadinya ayo aja Abu Nawas tapi ulun bapasan kayaknya aja raja ay apabila ulun mati kapan akan ulun kapan buruk nih atau kelambu buruk kayak itu aja kapan buruk aja ayo ya ayo sudah ujar raja juga ulahkan juga amun Abu Nawas mati ulahkan aku lubang juga dihiga Abu Nawas lubangi. Padahal alamnya beda, tapi Allah hendak melihatkan lubangnya. Aku hendak melihat Abu Nawas kiapa kena di dunia makal terus, mahala biu ka jurang lu, makal terus nih, makal terus ya kalau. Nah jadinya apa? Pas ringkas cerita meninggal Abu Nawas, ujar raja mengatakan pasannya. Kapan buruk ya dah ulah akan juga aku lubang pas kada lawas sudah dikubur datang malaikat nih ujar malaikat hendak betakon hanya hendak betakon ujar Abu Nawas hadang dulu jangan langsung takon nih bahasa kitanya hadangi dulu apa aja ujar malaikat nih kenapa bahasa kitanya ikam ini kada melihat kah malaikat nih lihat ini kapan kone apa nih kapan kone buruk lah isanya nih buruk berarti malaikat tay aku ini lawas mati ikam hendak tahu lah yang hanyar mati nih hanyar mati bahasa kita hanyar mati berarti kan nih raja tadi hanyar mati juga artinya sidin makrifah juga artinya hanyar mati yang hanyar mati itu nah tahulah di sebelah ancap buka nih raja tadi hendak ditakuni malaikat ancap buka ujar raja Abu Nawas malaikat aja dibungulinya bahasa kitanya malaikat jadi bungulinya ya kalau artinya peranan artinya kan nina kisah menunjukkan ma'rifah artinya ujar Abu Nawas walaupun aku hidup dalam dunia aku tetap mati yang aku jadi kelihatan hidup kenapa Allah menjelaskan hidupnya Allah artinya aku melihat dilihatkan Allah aku mendengar didengarkan Allah aku bergerak digerakkan Allah aku berkehendak dikehendakkan Allah aku kada kau apa-apa kada diisi apa-apa ujar Abu Nawas artinya lawas mati mayat hidup berjalan kayak itulah. Nah, amun yang raja tadi pang hanyar mati berarti sudah makrifah juga hanyar mati juga nih hanyar mati berarti ya lah. Nah, orang sandiwara padahal almarhum guru nih sama-sama wali tapi menceritakan nih cerita Allah artinya kan kada kau apa-apa kayak itu loh kisah Sayyidina Umar juga ya lo Sayyidina Umar nih kisah dulu ya lo Sayyidina Umar jadinya bahwasanya Sayyidina Umar diceritakan bahwasanya nih iblis saja apabila ada Sayyidina Umar di gang sini iblis di situ loh di gang sebelah buka ada iblisnya melihat Sayyidina Umar buka iblis saja mencincing buka kami akhirnya Umar aja Sayyidina Ali Umar kayak itulah bahasa kita Umar
ujar Sayyidina Ali, aku pang bahasa kitanya nih, aku hendak melihat kiapa yo Sayyidina Umar nih kena dikubur. Kayak itu juga kiapa yo melihat Sayyidina Umar dikubur kena ditakoni malaikat kiapa. Sayyidina Ali ini tahulah kelebihan Sayyidina luar biasa juga, makanya hendak melihat. Kan malaikatnya potong dulu, malaikat Jibril datang menyerupa lain. Betakon nih Sayyidina Ali ulun betakon, Jibril wah ini di mana? Hadangin dulu lah. Melihat ke atas, kalau hal mahfuz kadada, melihat ke bawah kadada juga, kanan kadada, anu kadada, nih belakang kadada. Pian bujur artinya nih kawa melihat 7 lapis langit, kawa melihat langit bumi 7 lapis juga kawa melihat, artinya tembus ini orang yang luar biasa sudah karena ada orang tadi. Nah jadinya pas ketika Sayyidina Umar meninggal hendak melihat juga, hendak tahu nih ya pas Sayyidina Umar, pas ringkas cerita Sayyidina Umar meninggal nih kuburakan orang melihat menunggui Sayyidina Ali, nah melihat ke bawah datang malaikat, seram benar malaikat, seram. Oh jadi Sayyidina aja merah buka biasanya kan tegas benar nih, hadang-hadangnya sama ikam kayak inilah menakuni umat Nabi Muhammad, kayak inilah cucuk kayak orang pada kaum menjawab ngitir orang ini hawas jika ini ya kalau hawas jika sudah aku nih menakuni kayak itu ikam bahasanya nih ada wanita malaikat mamai Sayyidina Umar, malaikat aja jadi mamai Sayyidina Umar. Aku nih tahu sahabat Rasulullah, jangan kayak itu ikam menakuni, aku aja hilang akal menakuni itu ya kalau nih. Nah artinya sandiwara juga, malaikat nih sandiwara hakikatnya siapa juga, jadi belapor kada sidin kada kawa apa-apa juga pangasnya menampakkan nih bahwa cerita Allah. Artinya ikam tuh jangan nih kayak ini menakuni orang, menakuni umat Nabi Muhammad, jangan kayak ini ikam lah. Nah kayak itu artinya kawa memamai, kenapa ya nampak situ tajallinya Allah Ta'ala, sifat jalalnya Allah Ta'ala. Nah ilah Sayyidina Umar, nah kayak itu pang takutan. Nah artinya kita ini kada kawa apa-apa sidin menampakkan Allah Ta'ala juga Sayyidina Umar nih. Nah kayak itu hidup sidin itu menampakkan Allah. Nah artinya kita kada kawa apa berarti sifat kita ini kada kawa apa juga. Nah kayak itulah. Nah lawan pintangan kada samanya Allah Ta'ala pintangan af'al, artinya pintangan gawian, artinya seluruh alam semesta ini berataan bekas gawian Allah. Mungkin kita kada kawa memberi bekas gawian kita. Contoh obat kada kawa memberi bekas ampih. Artinya sakit kepala nih obat bodrek kada kawa maampihakan sakit kepala nih hakikat nih itulah kada kawa memberi bekas apa aja seluruh alam, banyu kada kawa maampihakan haus, makan kada kawa menghasilkan kanyang. Artinya yang kawa menghasilkan kanyang Allah, yang kawa menghasilkan ampih garing Allah, tetap Allah nih. Tapi modharnya nampaknya di mana? Di obat ampih. Orang ampih tasilahu nampaknya di mana? Di tukang urut. Artinya Allah mengampihkan tasilahu nampaknya di tukang urut. Kayak itulah tahu aja nih bahwasanya lain tukang urut yang kawa memberi hasil ampih tasilahu. Kayak itu etiket kita. Tapi tetap kita memakai tukang urut, memakai obat. Kenapa jadi memakai? Disuruh Allah. Kayak itu pang sudah sistem prosedur Allah. Sistemnya sudah kayak itu dah. Allah mengatur alam semesta ini berataan mengisahkan Allah, mengisahkan komplit Allah Ta'ala tuh. Ya kalau hendak apa ya kalau ada bahasnya hendak orang menyamak membuang angin, ada yang disediakan Allah, orang yang membuang tukang anginnya lah angin nih, ada juga mencabut angin ya kalau nih, orang kepidaraan ada disediakan Allah, alim ada yang alim. Artinya beratan alam nih mengisahkan Allah gitu ya. Paham ya adalah? Nah paham. Artinya supaya paham nih kita tadi di tauhid nih, nah penting benar tauhid ya kalau. Nah sudah baca sudah. Artinya Allah Ta'ala tadi kada sama pintangan jetnya kada sama. Artinya Allah kada sama jetnya lan makhluk tadi. Sifatnya kada sama lan makhluk, gawiannya kada sama lan makhluk. Sudah tahu dah kita lah. Nah karena artinya sifat contoh. Kalau ini kena salah paham ngena.
Allah aja mendengar, kita mendengar juga. Tapi mendengarnya Allah pang ya pajahnya. Ini kan sudah tahu kan ayat sudah semalam bahwasanya laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Artinya kan Allah taala tuh kada sama lawan makhluk. Nah, berarti pendengarannya pendengarannya berarti kada sama lawan makhluk. Pendengaran kita betelinga, bedaun telinga, atau kita ini harus parah, jangan kau jauh, kada mendengar lagi lah. Men Allah mendengarnya Allah kada pakai daun telinga. Melihatnya Allah kada pakai bola mata. Jadinya jangan disamakan dengan makhluk. Sifat mendengarnya Allah, sifat melihatnya Allah, jangan disamakan lawan makhluk. Nah kayak itulah sudah. Jadinya ujar di sini ialah kita nih wajib kita meyakini bahwasanya Allah taala mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, artinya Allah bersalahan, artinya kada sama Allah bagi segala yang baharu mulut makhluknya nih. Maka mustahil Allah sama lawan makhluk. Makanya aja almarhum guru Bahari apa Jasidin yo maulah pencok sama lawan bibi, jauh benar. Pencok bibi, pencok bibi malah sama, jauh, artinya jauh benar nih. Adalah almarhum guru kita adalah nah pencok kada sama lawan bibinya, jauh benar. Kada kawa disamakan. Dalilnya pengapa? Dalil Al-Qur'annya nih. Firman Allah Subhanahu wa taala, laisa kamitslihi syai'un. Artinya tiada seumpama sesuatu. Artinya Allah taala tuh kada sama lawan makhluk. Kayak itu ya sudah. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, maka sepantasnya bagi orang yang beriman yang mengiktikadkan Allah kada sama lawan makhluk, mukhalafah nih, bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah Ta'ala juga. Artinya kan Allah kada sama makhluk. Nah kayak ini contoh melihat makhluk nih, artinya contoh melihat kita langit, melihat langit, contoh langit kan makhluk ulahan Allah loh. Nah di situ tadi kan kita melihat, makanya dalam Al-Quran afala yanzuruna ilal ibili kayfa khuliqat wa ilas samai kayfa rufi'at. Nah kan Allah menyuruh kita ini memandang, unzuru ma fis samawat, ada juga ayat-ayat. Artinya pandang alam semesta. Nah kita memandang langit, ujar Allah memandang selajur memikirkan. Kita memandang langit tadi nih, artinya bukan bagusnya langit, tapi kita memandang langit tadi, di langit tadi ada cerita Allah. Ujurlah, ada cerita Allah nih, menunjukkan langit tadi nih menceritakan kekuasaan Allah. Melihat apa aja lagi? Melihat kekuasaan Allah. Bujur ada. Bukan sekadar kita melihat alam tuh bagusnya aja kada, indahnya aja kada. Kan kada. Artinya kita melihat alam tuh disuruh melihat alam. Alam ini cermin yang menampakkan kisah Allah, berarti menampakkan kudratnya Allah, menampakkan kekuasaan Allah. Bujur melihat langit, ujar kita tahu ucap subhanallah, artinya maha suci Allah, artinya luar biasa pian ya Allah. Ya kalau luar biasa lah, kada kawalah kita yang mau ulah nyamuk, melihat nyamuk subhanallah gitu. Artinya kawalah mulah nyamuk lah, Jepang kah siapa kah, kawalah mau nyamuk lah. Ya menyulut kada usah mau ulah mimpi aja, kalau ulah mimpi ya mimpi nih diulah-ulah kawalah kada kawa mimpi kau diulah lah kada kawa. Makanya mimpi tadi itu apa yo ada tafsir. Mimpi itu setiap mimpi ada tafsir. Makanya Nabi Yusuf bermimpi sujud Pak. Berarti Sidna pacangan jadi raja. Adalah kayak itulah. Mimpi itu ada tafsirnya. Maulah mimpi. Sebenarnya mimpi tadi bertemu. Mimpi itu nah contoh Ajis bertemu dengan Abah Guru sekumpul di dalam mimpi, berarti rohani Abah Guru lawan Ajis bertemu di dalam mimpi. Di alam mimpi ini nah kawan maulah lah. Luar biasanya Allah nih maulah mimpi ini luar biasa. Nah makanya ini kebiasaan tetamu tadi pasti ada ikatan cinta. Almar'u ma'a man ahab. Seseorang tadi dikumpulkan beserta yang dicintainya. Yalah, paling kada kita nih cinta lawan orang soleh, lawan Syekh Abdul Qadir Jilani pernah bertemu lah kada.
mun kada kawin tapi kita tahu Syekh Saman Al-Madani bisa kita bermimpi karena ada cinta. Ya amjuluna orang di pelaminan tuh nah pasti jadi betapa kita kumpul berdua pasti karena apa CINTA. Nah itu aja belajar sedikit. Karena cinta jadi terkumpul karena cinta nih di alam nyata bisa juga kita terkumpul kena makanya paling kada kita cinta lawan orang soleh, cinta lawan wali-wali, cinta lawan Rasulullah, diharapkan kita terkumpul kena lawan Rasulullah di kubur. Paling kada kita terkumpul lawan Rasulullah di padang mahsyar, paling kada kita terkumpul kena di surga. Nah itu sabab cinta. Nah ya amjulan alam mimpi itu kan itu juga kita karena kita cinta lawan orang soleh ya kena tetamu kena roh kita tuh. Makanya dalam kitab tuh al arwah junnudun mujannadah, roh tuh nah kena bertamunya. Nah di situ bang kita seandainya kada kawa ajis lah pian nih hendak benar bertamu abah guru karena pian cinta benar bisa pian paling kada terkumpulnya di mimpi kan paling kada kena pulang di padang mahsyar itu sudah ada berarti jawaban cintanya kita tuh nah dikabulkan Allah. Dasar bujur hadis Rasulullah al mar'u ma'a man ahab. Paham lah dulu lah paham lah. Nah ini kadang mimpi dia hantu terus selesai hantu terus ini aneh ya kalau kelakuan seorang artinya kayak hantu. Nah itulah kadang nih kan tafsir mimpi ada iya anu ulun teu mimpi anu ya guru ya dipatuk ular berarti nak kawin guru lah ya nah jo guru mau dipatuk ular tapi berdarah kada padahal kada berdarah oh jo guru mau yang teu mimpi dipatuk ular tuh mau orang anak kawin itu berdarah apa berdarah guru ulun picik ya bahasa kitanya kan ini mimpi itu ada tafsir ya. Mudah-mudahan kita nih kawa bermimpilan orang-orang soleh. Jadinya lah pernah ulun mendengar tadi kaset di putaran yang abah guru. Lahumul busyra fil hayatid dunya wal akhirah. Orang tuh dapat kabar gembira. Tuh awalnya dari mimpi. Orang tuh nah bahasa kitanya orang tuh jadi mulia. Orang tuh jadi walinya Allah. Kabar gembiranya di mana dulu? Dari mimpi dulu. Awal-awalnya ujar sidin lahumul busyra tuh mimpinya lawan orang soleh terus. Setiap nyebu mimpi tuh pasti mimpi orang wali, mimpi orang wali. Contoh abah guru mimpi Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Mama Sidin waktu mehamilakan nabi-nabi kada mimpi. Rasulullah dimimpi kada Mama Sidin. Nabi Adam bilang, Nabi siapa bilang mimpi. Ini pacangan orang jadi hebat dari mimpi dulu. Itu alamnya nih, alamnya bertamu bang dan paham. Najanya kayak itu bang bahas kitanya bermimpi Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Ya kalau kayak itu mimpinya ada memang, makanya kita mimpi lawan Rasul bisa, tapi lewatnya dulu mimpi ulama-ulama, wali-wali kan hanya Rasulullah. Nah di situ apabila orang tuh nyatemun mimpinya orang soleh, terus orang soleh, orang wali, ada ciri orang tuh jadi wali. Ya kalau aneh artinya maksud nanti kekuasaan Allah. Nah sudah habis gini lah kisahnya gini, gak usah panjang lebar. Jadinya luar biasa lah Allah menjadikan alam mimpi ini. Subhanallah ada kadang disuruh orang menceritakan batuk. Nah sudah ya Hajanya apa aja kita tuh melihat alam semesta ini bahwasanya subhanallah kekuasaan Allah. Nah artinya menampakkan kudrat Allah. Orang wali kawa terbang di atas angin, di atas udara kawan. Nah itu tadi kan subhanallah kita. Artinya melihat itu nampak kudratnya Allah. Yalah melihat burung lah. Atau orang wali nih, kawa berjalan di atas banyu timbul nih. Subhanallah gitu. Artinya itu menampakkan kudratnya Allah, bukannya wali itu
Tapi hebat juga itu artinya menampakkan kisah Allah mazharnya. Amun kita ya kalau berjalan di atas banyu gugur jembatan timbul bujuran timbul juga bolangan timbul orang ketinggalan. Nah, ya kan bahas kitanya nih. Nah di situ artinya kita melihat tadi alam semesta menyatakan kodratnya Allah. Sudahnya subhanallah. Amun orang panah di nur Nabi Muhammad pang melihat alam semesta nya kada subhanallah lagi. Allahumma sholli ala sayyidina sallallahu alaihi Muhammad. Melihat nih nampak nur Nabi Muhammad. Berarti nampak rahmatnya Allah kemana? Ke nur Nabi Muhammad. Makanya Allahumma ya Allah sholli tambahiyakan rahmat atas nur Nabi Muhammad. Makanya sebenarnya lampu nur Nabi Muhammad ini rahmat Allah kepada nur Nabi Muhammad. Kawa terang matahari rahmat Allah kepada nur Nabi Muhammad. Nah itu berataan ini mikrofon ini rahmat Allah kepada nur Nabi Muhammad. Beratan alam semesta ini kebaikan rahmat Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Makanya Rasulullah tadi rahmatan lil alamin. Berhantahan ya kan. Makanya Rasulullah tadi bahwasanya alam semesta ini, makanya ada kitabnya lah kisah wujudun nabi fi kulli zaman wa makan. Nah apa artinya hadirnya nabi tiap-tiap waktu dan tiap-tiap waktu dan tiap-tiap tempat kita menyaksikan kebaikan Allah, rahmatnya Allah kepada nur Nabi Muhammad. Kita nih kalau menikmati nasi ini rahmat Allah kepada nur Nabi Muhammad. Kayak itulah adalah nih syair Abah Guru Tola Al-Badru adalah tajallaita liqalbi jala banyak lah wujudi wa harakati wa sukuni jala wa sam'i. Itu sidin itu bahwasanya menjelaskan nih bahwasanya bukan di hati aja. Artinya sudah Rasulullah ini nah di pendengaran berkat Rasulullah. Kita kita melihat kawa wujudnya kita ingin berkat Rasul adalah musfiran itu sebenarnya itu tafsirin menjelaskan sudah bahwasanya wujudnya Nabi di kulli zaman wa makan. Kita terkadang pada paham yang orang kawa maulah itu orang yang paham bala. Nah terkadang orang menyoal benar guru japin sudah belajar aja anu kitab wujudun Nabi fi kulli zaman wa makan. Nah kita ini kan kawa sembarangan pian dipandir di sini kan kawa ada kan menyoal bisa ada yang menyoal kan. Ya ulun memaham dengan pahaman almarhum guru Juhdi ya juga kayak itu ulun memaham juga kan ya pahaman kan yang ianya di situ. Kalau aja pian sudah aja belajar dengan belajar kisahnya nih lah. Nah sudah artinya kayak itu aja sudah ya artinya Allah Ta'ala tuh kada sama lawan makhluk. Nah sudah aja apa melihat apa aja alam semesta ini ingatakan ini menceritakan memperanakan Allah Ta'ala artinya kekuasaan Allah makanya subhanallah. Nah situ ya mukhalafah kena bilang semuanya. Nah kitab Imam Ghazali bilang Al-Ikhlas atau sama aja Hidayat Sayrus Salikin sama sama juga tapi ini yang terluas sedikit. Nah dan firman Allah Subhanahu wa taala ujar sedikit yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Artinya jikalau kedua hakam itu bermaksud mengadakan perbaikan, niscaya Allah memberi taufik kepada keduanya, maka Allah menjadikan niat sebab memperoleh taufik. Nah jadinya di situ kena ada. Nah jadinya kan di sini menjelaskan yang masih menjelaskan niat. Artinya nih kita tadi contoh orang ini berkelahi. Inilah orang ini berkelahi dua laki bini. Orang nih berkelahi dua laki bini kada bebaikan. Nah, jadinya kan ada pihak bini ada nih keluarga bini, pihak laki ada nih sama-sama namun inya nih bergabung. Kiapa yuk kita mau ulahnya baik ya.
kita nih ada niatannya dasar bujur hendak memperbaik dua laki bini tadi nih ini yang ini tadi nah asal bujur hajinya berniat hendak memperbaikan nih dua laki bini orang tadi nih yang memandirkan kia Pak di situ karena Allah memberi taufik. Artinya nih kan di sini Allah kan ujar Imam Ghazali maka Allah menjadikan niat sebab memperoleh taufik karena diberi Allah jalan asal kita berniat hendak bujur nih memperbaikan dua orang berkelahi tadi. Nah kayak itu. Nah itulah ini masalah niat dulu. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ini penting pang masalah niatnya ya. Masalah niat ini penting. Terkadang kita lah nih dulu mencontohkan. Terkadang kita nih contoh ya kalau nih contoh ya menjelaslah nuntut ilmu aja gitu sudah. Terkadang nih kita nih nuntut ilmu lo. Bahwasanya kita tuh terkadang sengaja nuntut ilmu karena Allah Ta'ala dipandirkan di hati padahal bukan itu yang niat. Jadi lo jangan salah paham dulu kayak Bah Guru kan masalah niat ini juga yang terfitnah bukannya kayak itu diulah-ulah niatnya sengaja menuntut ilmu karena Allah padahal lain inya dulu turun ke majelis ilmu tuh apa gerang dorongannya ini apa dulu bisa juga ampun maaf dorongannya ini apa dulu nya jadi nih ini tuh kan kadakawa ini tadi melangkahkan contoh mulai rumah kadakawa ini melangkahkan batisnya kanan seandainya atau kirinya keluar daripada lawang kecuali ada niat yalah kada mau bergerak nih kada mau kan kehendak arti niat kan kehendak dulu kehendak hati dulu aku hendak timbul karena kudrat timbul nih kudrat ada kan sama menjelaskan ya contoh kayak ini aja dulu sebelum itu dulu lah nah contoh kayak ini kan arti niat itu kan kayak ini dulu awalnya niat itu apa gerang dulu ya ilmu dulu pengetahuan nah, contoh kayak ini nah jadinya kan kita melihat di HP seandainya melihat di HP nih manya lah nih wadah ini nah lah nih wadah ini nah oh nyamannya aja kita siapa cara mau olahnya kan di HP ada diulah karena caranya nukar hintalunya seini gelapungnya seini nah sesuai dengan ilmu lah nah ilmu tadi nah karena ini sebab ada pengetahuan karena bisa timbul kehendak sebab ilmu dahulu nih kada mungkin ada kehendak kada ada pengetahuan bahwasanya wadah ini nyaman karena mau hendak ngulah dulu lah pasti dah tahu ini nyaman nih wadah ini kayak ini kada ada ilmunya sudah lah nah timbul kehendak nah kehendak inilah kena niat nah ini pas sudah kehendak ini bahwasanya menimbulkan kena kudrat arti kudrat ini kekuasaan kita bergerak nih hakun kena ke pasar menukar bahan-bahannya nah pastinya maulah tadi nih maulah wadah tadi inya sesuaikan dengan ilmu inya sesuaikan dengan ilmu nih otomatis kena nih wadahnya tadi baik coba orang kada ilmu contohlah orang nih nah makanya aja almarhum guru ingat benar kita nih nah hendak supaya maulah gawian kita bagus ini ilmu setelannya ilmu apabila ilmunya tadi bagus pasti dah kehendaknya bagus keluar kodratnya bagus gawiannya bagus kita hendak membagusi kita ini di ilmu aja sebenarnya nah contoh orang kada ilmu orang hendak malah pada ilo kelambin misalnya kada ilmu kehendak timbul juga timbul kodrat juga nih maulah gelapung seandainya contoh hintalunya 5 biji gelapungnya 5 kilo kayak itu aja sudah pas sekalinya masak juga wadahnya tapi masaknya kawa ditawakakan nah mantul kenapa ya jadi gawiannya kada bagus tadi sabab ilmunya kada berilmu maulah tadi bujur kada nah coba orang berilmu nih orang berilmu sabab ilmu nih oh tahu nih bahannya ini sesuai dengan ilmu timbul kehendak mbah sudah kehendak timbul kodrat kekuasaan maulah wadah sesuai dengan ilmu baik jadinya nah makanya mun kita hendak nih baik gawian kita banyak masukkan wadah orang tuh ilmu nah contoh bini nih tahulah makanya coba lihat pandang nih dulu lah kita sebelum membicarakan ini nah coba lihat Rasulullah kan Sayyidina Aisyah Sayyidina Fatimah ini kan menangis sidin ringkas ceritanya menangis ulun bahai garing kada makan 3 hari itulah
Ya kalah. Nah, tapi adalah Rasulullah tuh menjawabkan kehidupan ini harus ada itu loh. Rasulullah nih menjawab kehidupan ini harus ada kayak kada. Tapi Rasul kalau Rasulullah nih anak kada makan apa? Nah, duit nakai. Ikam harus sugih nakai kada gitu loh. Nah, kada tapi Sidin menjawabkan dengan pengertian, dengan bersifat qanaah, merasa cukup. Ujar Rasulullah, nak abah nakai lebih daripada ikam kada makan 3 hari. Seandainya abah nakai nama minta lawan Allah, gunung Uhud kan jadi emas. Tapi abah kada hendak. Kenapa nak? Biar hak kita nakai di sini seadanya aja. Kita nih nakai orang akhirat. Ya kalau kita nih orang akhirat nakai. Nah, Sidin menjawabkan bukannya kita hidup di dunia ini harus ada, kada belajar mengerti dengan keadaan. Kayak itulah. Ini ilmu dimasukkan nih, Rasulullah memasukkan nak mau kita hendak nyaman nakai di akhirat gini. Di sini seadanya, bukannya melarang orang sugih adalah artinya di sini gawi aja juga mencukup sudah sampai jamnya. Contoh seandainya orang begawi mulai pagi sampai sore. Nih orang begawinya pagi sampai sore, ini jangan menambah lagi sampai malam. Yalah, amun seandainya kan merasa cukup dah. Nah lain karena orang tuh begawi malam, siang kada apa-apa tuh lah. Karena salah paham kena. Mulai malam nih sampai jam 11 kada apa-apa. Nya kada begawi siang, kada kaopang. Nah cukup aja sudah, jangan kita nih kada merasa cukup. Artinya dunia ini bukan dijawab harus ada, tapi belajar mengerti. Nah itu belajar merasa cukup apa yang diberikan Allah. Mun orang merasa cukup nih, nah itu dah namanya sugih. Makanya ujar Rasulullah, innamal ginaun nafas. Hanya saja kaya tadi, kaya diri. Arti kaya diri tadi dia merasakan cukup apa yang diberikan Allah, merasa cukup danya. Ini kan cukup ya Allah, itu orang yang sugih. Walaupun orangnya banyak diberi Allah rezeki seharinya semiliar, tapi nya merasa kurang, itu namanya tetap inya tuh fakir. Kenapa? Karenanya berhajat kepada yang kehendakinya. Semiliar hendak 2 miliar. Berarti kan masih berhajat lagi. Berarti ini namanya orang fakir. Namun kita ini adalah mengutamakan dunia, artinya kita ini merasa kada cukup. Apabila cukupnya ya, kecuali sampai ke kubur kena hatta zuru tumul maqabir. Artinya kita juga menyudahinya nih. Kita memikirkan sedangkan alam tuh ada 2. Alam dunia, alam akhirat. Nih alam barzah nih nah yang kita utamakan nih, sagan matinya kita, sagan besangunya kita di alam akhirat. Itulah. Nah, itu artinya kan Rasulullah memasukkan dengan ilmu. Nah, makanya bagus hakon qanaah. Sahabat-sahabat Nabi sudah juga semalam bahwasanya di dalam kitab sini juga orang-orang fakir nih berkumpul berataan. Rasulullah nih, kami bahasa kitanya Rasulullah ini kami orang fakir. Orang sugih nih ini naik haji, maka orang sugih ini naik haji dan umrah kada ada balasan kecualinya surga. Orang naik haji ini lah haji yang mabrur nih, sedangkan kami Pak Guru bahasanya Rasulullah ujar jangan ikam sedih, ikam fakir tapi ikam ridho, tapi ikam sabar beribadat kemuliaan Allah, ikam diberi Allah 3. Nah pahaman kada? Makanya artinya kita hidupnya harus berisi ilmu. Nah mun kita hendak baik gawian kita ilmu. Nah sama juga mun kita hendak ikhlas kita beramal harus ada ilmu dulu. Ilmu nih dulu dan paham ilmu dulu nih. Nah contoh julun nuntut ilmu bisa juga kan ilmu. Contoh seandainya di sini bermakanan, orang ibaratnya lah contoh bermakanan makanannya yang julun wong Solo nih ayam panggang. Nah bisa terbagi niatnya tuh, walaupun ini nyatakannya sengaja kon nuntut ilmu di depan di hati karena Allah Ta'ala, padahal dorongan dari karena makan. Nah ada juga gitu. Berarti yang asli niat tuh hendak makan tadi. Bujur tapi kada apa lah di sini orangnya ikhlas insya Allah.
Ya kalau artinya itu dorongannya, jadinya kan nya tahu Pang di majelis itu makanannya nyaman, ilmu dulu. Nah, ilmu tadi yang timbul hendak makan. Berarti niatannya ini hendak makan, ini bergerak tadi jalan batisnya tadi, berarti di situ gerakannya makan. Kayak itu ibaratnya nih. Kayak itu loh. Nah di situ kan dah hilang nih ibaratnya dosa. Kan orang yang menuntut ilmu kan selangkah aja gugur dosa apabila niatannya bujur dasar hendak Allah, hendak Rasulullah. Kenapa? Karena talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Berarti kan kenapa jinnya tergerak tadi hendak menuntut ilmu nih tergerak karenanya tahu diwajibkan Allah Pak. Satu lawan pulang ujarnya aku suah mendengar orang yang menuntut ilmu tadi jalan menuju surga berarti niatannya surga nih. Berarti pas ingat simbol kehendak masuk surga, pas ada kudrat, nah bergerak batisnya berjalan. Berarti nya tadi hendak menuntut ilmu, hendak surganya itu sudah termasuk dah ikhlas kewajib masuk dah. Nah berarti ini orang selangkahnya tadi gugur dosa dah. Paham lah. Nah itu yang namanya niat dorongan hati, bukannya geretek hati dipandirakan. Nah tapi amun yang sembahyang biar aja sengaja aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat bujur aja tuh jangan ya lah. Nah itu dulu lah. Nah itu paham lah, mudahan paham. Nah itu jadinya niat tuh kayak itu artinya dorongan kita nih hendak apa. Nah kita tuh nah di situ begamatan kita ilmu. Makanya aja Imam Ghazali semalam lo kada kawa orang tadi hendak memperbaiki niat mun orang kada tahu arti niat tuh apa. Kada kawa. Nah sudah terus lagi. Nah Rasulullah SAW bersabda, Innallaha ta'ala la yanzuru illa ajsamikum wa amwalikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Artinya sesungguhnya Allah Ta'ala tidak memandang kepada tubuhmu dan kada memandang kepada harta-hartamu, dan hanya saja dia Allah memandang kepada hatimu dan amalmu, amal perbuatanmu. Hanya saja Allah memandang kepada hati. Kenapa? Karena hati itu tempat dugaan niat. Nah, ini Allah memandang tuh pian, bukannya inya yang cangkal nuntut ilmu, yang dipandang Allah hatinya tuh. Nah, apanya turun ke majelis tuh hendak apa itu dia. Contoh kita menyumbang loh, contoh kan Irwan Eda nyumbang, padahal seorang nih ada anak nyumbang. Contoh nih betatai lo celengan lewat, padahal seorang anak menceleng aja bang, nyala, tapi supan. Nah ini menyumbang, kawan menyumbangan beratan, seorang kada, padahal kadang menyumbang asalnya, lalu tesumbang. Nah berarti karena apa ya? Karena supan berarti menyumbang tadi bukan karena Allah. Nah itulah. Makanya almarhum guru tuh pian nasidin lo contoh tulak kemana lo ujar orang, oh guru singgah pang ke rumah, ampun maaf aku kada timbul lagi niat di sini gitu. Kada mau orang kada timbul lagi niat di sini gitu. Kada mau orang tuh membujurkan niat, kada mau itu Pak, niat tuh penting dia itu Bang. Nah sudahnya Allah tuh kadang memandang kepada gawiannya, tapi Allah memandang kepada niatnya tadi. Bujur kan? Nah di situ. Nah kita nih apa majelisan hendak apa gerang dulu? Hendak bertimbul lah, hendak bujur Allah lah. Ya kalau hendak supaya ikhlas kita nih penting mana ikhlasnya. Nah mudahan kita ditolong. Nah kayak itulah. Sedikit lagi lah, sedikit benar lagi. Nah jadinya paling kadai makanya kita supaya bayamilin gawian bagus sama kita tuh. Nah wadah bini tuh masukkan ilmu supaya mencintai akhirat. Makanya datu pelampaian kita baca mana datu pelampaian ini kadada meminta kecuali minta zuriat sidin alim lawan zahid. Arti zahid itu zuhud lawan dunia, bukan menjuhud dunia kada. Artinya nih cinta akhir, dunianya tetap ada tapi cinta lawan akhirat lebih. Nah kayak aja sudah. Jadi masukkan wadah anak tuh nah itu. Ya masukkan kebiasaan yang bagus, ilmu yang bagus, ilmu nih
Nah, ilmu akhlak penting tuh. Nah, terus lagi sedikit lagi sedikit. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal 'abda la ya'malu a'malan hasanatan fatas'adul malaikatu fi suhufin muqaddamatin fatulqa baina yadayillahi ta'ala fayaqulu alqu hadhihi sahifata fa innahu lam yurid fiha bima fiha wajhi summa yunadil malaikata uktubu lahu kada wa kada fayaquluna ya rabbana innahu lam ya'mal syai'an min dhalika fayaqulullahu ta'ala innahu nawahu." Artinya ya kalau ya, sesungguhnya hamba itu melakukan amal-amalan perbuatan yang baik. Jadinya hamba ini menggawi amal-amalan yang baik. Nah, lalu para malaikat naik dengan membawa lembar-lembaran amal yang dicap tadi. Jadinya malaikat nih membawa tadi catatan amalnya tadi nih. Jadinya menggawi yang bagus, Bang, melihat johirnya aja. Melihat nih contoh menuntut ilmunya aja, tulak menuntut ilmu, malaikatnya kan tahu di hatinya. Nah kayak itu jadul. Jadinya melihat ke contoh lah Irona, contoh pian tulak ke sini. Melihat malaikat melihatnya tulak ke majelis terus. Ujar malaikat nih orang penuntut ilmu. Nah catatannya penuntut ilmu dibawa ke Allah nih, dicap sudah, lalu di hadapan Allah bahwasanya Irwan tadi catatannya menuntut ilmu. Maka dia berfirman, artinya Allah nih lemparkan lembaran amal ini. Artinya tuh tawakalkan kepada Muhammad Irwan ya Allah Ta'ala, sesungguhnya ia tidak menghendaki keredaanku. Inya tuh turun ke majelis bukan hendak aku ya Allah, bukan karena aku kadanya. Maaf lah contoh bukan karena aku nyanak makan seandainya gitu lah. Nah dengan apa yang ada di dalamnya tadi, nah kemudian dia memanggil, artinya Allah memanggil nih kepada malaikat, tulis baginya Irwan tadi, contoh nih tulis baginya Irwan ini, artinya ini hendak makan. Nah, lalu para malaikat berkata, sesungguhnya ia tiada berbuat sedikit apapun yang itu, artinya kada itunya. Artinya kada itunya. Ini aja bahasa kitanya, guru wae bahasanya Allah ini di majelis kada bermakanan, kada ada lalu ini anak makan. Kayak itu contoh nih, yang demikian itu aja. Maka Allah berfirman, sesungguhnya ia telah meniatkannya, artinya ia meniatkan hendak ke majelis, hendak makan, walaupun kada makan tapi sudah ternyatakan hendak makan pas tekanan malam itu kada makanan. Pahamlah. Dan paham. Nah sama juga nih kita lo contoh amun jaga guru lo itu nih contoh guru Wahid kita ada juga. Jadi ini contoh orang seandainya ya kalau datang ke masjid kan bagus, ujar malaikat, ya Allah ini ke masjid berjamaah terusnya setiap waktu dicatat, ya Allah lemparkan waduh inya kadada yang niatnya tadi kadada karena ridho aku kadada. Tahulah catat malaikat inya tadi maling ya Allah. Kadadanya kada memperbuat itu ya Allah aja malaikat inya kadada menyuntan ya Allah Ta'ala inya menyuntan sandal. Kadadanya kadada menggawe padahal kada dapat sandalnya. Jadi Allah Ta'ala bahwasanya inya sudah berniat bahwasanya turun ke masjid itu asalnya dorongan hatinya hendak menyuntan sandal, tapi karena orang banyak kada gagal kayak orang sembahyang berjamaah terus. Nah penting lo niat. Nah bukan yang niat tadi sengaja tulak ke masjid karena Allah Ta'ala jemaling kada. Dan pahamlah. Nah karena sambungannya pulangnya lah bahwasanya karena Rasulullah SAW bersabda, an-nasu arba'atun rajulun Allah azza wa jalla, ini sama lawan kitab Sayyidus Salikin ada. Nah maafin baca ini dulu lah, artinya ada juga nih di situ ada juga nih. Nah sampai situ gini dulu lah, mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Kalau mudah-mudahan kita termasuk hamba-hamba Allah yang ikhlas ya. Kalau nih selamat dunia dan akhirat. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده يا الله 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 اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وأوصل وأهل وبلغ وتقبل ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وسر في هذا المجلس مباركة يدا وصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة تقدم ذلك ونهدي إلى حضر من سيدنا رسول الله صيب شفاعة من الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسير الأنبياء والمرسلين ولنقل الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى سيدنا المحجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعدوي والحبيب علي من الفقيه والحبيب الرحمن السكب والحبيب أبو بكر السكر والحبيب عبد الله علي الدرس الأكبر والحبيب بكر بن سليم الصهيب العناد والحبيب بكر بن عبد الله علي الدرس الأدني والحبيب عمر المخضر والحبيب بكر بن سليم الصهيب العناد والحبيب عمر بن عبد الرحمن الصهيب الرديب والشيخ علي بن عبد الله برس والحبيب عبد الرحمن الجوفري والحبيب عبد الله بن علوي الحدد بعدوي والحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأهل الدريم وسن من النساء والرجال وسن أهل الدرج والحبيب عبد الله محمد بن سليمان الجازري وسيد محمد الأبوسيري وسيد محمد مئنار سلطان أولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأهوال الشيخ أبيض أبو الصامد ديفور بن عيسى وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي وسيد أحمد الرفاعي وسيد أحمد البدوي وسيد القادر الحسن السمن المالين والحبيب نوح سنغافورة والحبيب حسين مولى الوربتang جاكرتا والحبيب أحمد رحمة الله العامل مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلامبيان وشيخ زين العامي بن عبد الصمد البنجري كلامبيان ومولانا شيخ محمد كسب الأنوار بن إسماعيل البنجري وشيخ السيد محمد بن أمين القطبي المكي وشيخ محمد سرواني عبد الباقي وشيخ محمد سعراني ألف كامبون ملايو وشيخ محمد سمن مولي وشيخ محمد سلمان جليل وشيخ محمد زيني بن عبد الغني سكمبل ثم إلى أرواح جميع مشايخهم ومعالم ولدهم وأمهاتهم وأسرارهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا ولمن نحكم علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح حجة رسنية بنت بدري بن جمبلوس سومي بترah bin Haji Kamal Hudi Bayhadi bin Anang Rusli Samsuddin Sanillah Abdul Samad bin Haji Muhammad Darsi Muhammad Haji Rahman Abdul Samad Haji Nursinah bin Rabiatul Adu Samlan bin Haji Berbah Sanillah Habib Hamid bin Abbas Bahasim Sanillah Habib Salim bin Habib Alwi Sanillah Haji Muhammad Zini bin Abdul Ghani Sakumbul Sanillah Haji Ahmad Sakubat Pemilihan Khusus Ahmad Zuhdiya Nur bin Muhammad Sanillah Amin Sanillah Basmo sanillah guru ma'alim syukur sanillah sabran kaji sanillah
اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعله بداء أنهم من النار كأنهم من النار وعدنهم من النار سترنهم من النار اللهم اغفر اللهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل رحمه والمغفرة والشفاعة ونعمه والبرود على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تحن اللهم في غفلة ولا تقصن عنك وجه الآخرة كلام عند انتهاء آجلنا من الدنيا قولا لا محمد رسول الله اللهم احنا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان وانصرنا بزمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين المقاصد اغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا رب فبلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم نبي بطرى عبد الله نبي الله نبيك كاسي الله نبي الله محمد يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم نبي penuntun umat Nabi Allah Nabi pemberi syafaat Nabi Allah Muhammad ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami pemimpin di dunia Nabi Allah pemimpin di akhirat Nabi Allah Muhammad ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ku harap dapat mimpi Nabi Allah Muhammad ku harap syafaatmu Nabi Allah Muhammad ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana واغفir lana ma madha ya wasi'al